Zoo na, nyob zoo hnub no kuv yuav los tso tus nyab cov lus ua ntej thaum peb nrhiav peb tus tub na yom, peb hu xov tooj mus nug ces nws dag peb na yom. Kuv yeej tsis xav tso kiag tab sis mas nws dag li ub li no thiab ces tam sim no kuv yuav muab tso rau nej sawv daws no peb mloog na yom. Zaj no yog zaj ob na, nej yuav tsum mloog zaj no kom kawg saum ntsis na yom, nej thiaj li paub na. Nej li paub tias tus nyab no nws dag npaum li cas no na yom. Zaj no yog zaj ob ntawm tus nyab cov lus dag na yom. Ces kuv tso nej nrog kuv mloog zaj no mus na. No xob twg na? Ntshe tsis pom xob li, twb xob mus tug li, lob peb ntshe tsis, peb mus kom lawv pab tham hnub nyoog rau peb ces lawv tsis xob mus nyob muaj chaw lawm. Xob mus kev nkaum peb xwb no peb nrhiav tsis laib li, peb muab peb yuav maiv nyiaj hu rau tab tag, hu rau nej hu rau ub rau no tag, maiv nrhiav tsis laib xwb li. No ces kawg tso duab tau pais kom lawv leej twg pom xob ces pom xob los. Xob nej tsis cav cuam li cas? Ib tsis cuam ne, yog hais twb kuv twb xa los tau nram lub zos Naj Lees ne, ntawm tus neej. Ha? Twb xa xab los tau nram lub zos Naj Lees lawm. Koj xa xab los txog nram lub zos Naj Lees? Koj nyob pem Phiaj Kag no ces koj yeej paub lub zos Naj Lees hov kawg na. Zos Naj Lees ob twg nim paub? Ntawm kwv los pem kev tau los pem Looj Kuam los ntawm lub zos Xwb Viv tas ces los rau nram ntej no lub zos kuv nyob ntawm ib sab ntug kiv. Yuav mus nram no ntawd. Koj xa xab los txog ntawd xab mus tsheb los mus taw mas? Mus tsheb mas yog mus xe khaib. Ntawd twb tsis muaj xe khaib ne. Sub nim muaj lub xe khaib nto pem Looj Taus lawm. Muaj peb plaub lub li os, tsis ib lub li os, nim no muaj peb plaub lub lawm. Os, tsheb nto plaws pem, xab caij tsheb ntawd rau tom Xeeb Laj mam los tod los? Tsis tod los rau tim ko no mam li los tim ko no rau ko nram tsev no, lub xe khaib ntawd xwb txais kev ntawd xwb. Su kaum ib teem ntau ces hu ces xab nyob tim ko no. No ces koj tsis tau mus tsev koj twb los tag kis tas laus tas rau tsev, tsheb nyob tim no tas tsheb 12 teem los mam mus tsev. Ces ua li ces thaum 12 teem ces hu tsis los ces ob xyov ua ne no ces dhau los ces hu los li lawm, hu ces them npau nkaus. Es nej lub tsheb ua cas ua ho tsis caij mas? Tsheb tsis ua cas mas kuv caij ces hais tias lawm tsis caij, hais tias caij los los npag lev xi tsis caij, txhom txhom li tsis caij na, tias los xe khaib xwb no. Los xe khaib. Tsheb ua cas ua mas, hais xab ho los dab tsi tsev no? Niam muab qhov teb rau ib cog kas fes no, tias twb yuav txog sij cog kas fes ces thiab yog tsuam ces ib sab ces tsis muaj nroj loj, ib sab ces kuj xwm fav me me, tsis ho cog teb ces thaub mas ib tuaj peb tsuam. Xab hais lub cog no xab tias yog li ces xab mam los no, ntuj ces los ib leeg los khwv los na, xab tham khwv li. Ces koj noj tshuaj ne, cas koj ho noj tshuaj thiab mas? Xav, yog xab ua, yog ua, ua, xav tias yus hluas hluas li no, yus neeg hluas hluas li no yus tsis tau mus kev nyuaj siab, kev nyuaj siab ntau yus tsis muaj niam laus niam hluas tau kev mus tham qhia no xav xav no, tu siab xav xav no. Lawv koj tus dab laug twb nrog mas tuaj tias koj niam cem koj ne, koj niam puas tau cem mas? Tsis tau, tus ntawd yog hnub ntawd lawv coj mus kho, lawv coj mus tuaj txiav pem Xeeb Laj pem Hav Luv lawm. Nws tsis tau pom ntsis, nws cia li npau taws zog, nws coj hais lawv li ntawd, cov dab laug tsev thiab yog cov dab laug nrau xwb. Li yog, yog qhov tseeb tiag. Nyob sab, li, tav no kuv twb tsis paub tias koj noj tshuaj na. Hnub no kuv li paub, hnub no peb ib qho neeg hab no kuv li paub tias puab tias hais Ntshua Qees tias koj twb noj tshuaj hab no, yog ua cas koj ho noj tshuaj? Ntxawm Xyooj Pov, tsis tau qha koj mas yog xav tu xeeb xav tas lwm hnub laus laus yam me koj ces tsis muaj vib tsis muaj ntshaug, yog neeg tsis zoo ces tsis cas neeg tsis zoo ces ntshe yus laj laj tsis tau kev mus tham qha leej twg no, xeeb no xwb hos. Twb xav xav li no, mas xav tas ib tsis txuav xeeb tsis xeeb txuag txuag xeeb tas yog nam muaj ua tuag no nga li. Tus Maiv Kaum Pub peb coj lus cawm koj xeeb tswv lus xeeb lus no rau theej tus Maiv Kaum Pub cawm hab. Li koj noj hauv tsev los koj noj tom teb? Mus pem teb, xav pem teb no tus tib lug txog. Li thaum kws xab moog, Xab moos ib tag kis los xab moos lub sij hawm twg xab moos? Thaum 8 teev, thaum ib tag kis laug kuv ho mus pem teb mus ces ntshe rau xyoo teem los xyoo teem li. Txheej txheej ua lawv kuv los koj mus xyav pum kiv los los peb mam sawv. Ua lawv los koj mus xyav ces muab tsis tau mus teb yam ib moos mas. Koj xa xab moos? Xa mus txug nco nrog lub hauv zog no lees ntawm tus nej li paub nyob lub pem Looj Puab. Tus tsuas tias xab mam tsa xib khaib mus ces nyob rau tau huab ces tsis ncu saib lub npias xauv xib khaib yog tom kuv pes tsawg ces xab tsa xib khaib ces tav su tub 11 teem ces mam hu maiv rau xab ces xab ntag, nyob tim koj no es koj tsis mus tsev, mus ho mas tau los xib khaib no es koj twb muab lub xib khaib tim koj kaum teem, nus tsuag los qab puab tub lawm lawm. Es 12 teem, yog li ces ib pliag 12 teem mus kiag os, ib chim rau ntuj koj rov tuaj, mus mam li tuaj no ces cia thov tav su mus los ces tom kuv txiv npa ces txhia npau nkaus nkaus thiab ces yog nws mus nws ua cas. Koj noj tshuaj yog hnub hov ntawd xab lawm dhau koj no lawm tub los ib hnub tom qab koj li noj? Xab lawm dhau tav su dhau zog mam noj, hnub xav xav mam noj, noj tas mam xav tas ib los ib tug tuag xab ntuj xab ntees nam muaj tuag xab ua ib tug plaub niam ces nam no ib tug plaub no li cov qab hu maiv kuv lam puab tuaj coj mus cawm yog li ntshe tsis tog pes tees niam qab qab. Yog li koj, yog koj li cov mej ib tug hais dua ib cov lus ib tug hais dua ib cov lus koj hais ces yog no koj hais twb yog li yog hnub ib lawm tab sis mas puab ho hais tias ib tug hais dua ib cov lus, hais dua ib tug ces tsuas hais txawv zog, hais dua ib tug hais tsuas txawv zog no. Peb txhawj txhawj meb hab, peb txhawj txhawj meb hab, peb hais tias ua ko ib tsam es yog meb mus zoo los mus phem tsam yog xab lus tsev tsis lus hab. Ua li ko ntshe peb yuav tuaj noog seb yog ua li ko es yog xab lug tsev lawm tag los yog xab tsis lug tsev, tam yog xab meb ho mus ua li cas ua li cas rau pem tej lawm no ne. Es peb txhawj txhawj meb hab os, peb txhawj txhawj meb hab. Seb yog tas yog xab lug tag tag los xab lug tag tag los koj qhia tas tag tag tsis lug mas tas tsis lug. Tam no txawm tas meb tseem mus nrug tais nyob los meb tseem yog peb tuab neeg os, meb tseem yog peb tuab neeg. Ua li kws peb hais mus txug hov twg los yuav ua noj haus, txawm tas meb nyob tim nuav los yuav ua noj haus, meb txug ntawm tais los yuav ua noj haus. Meb mus tav no los meb kwv nyob ncaws tu tav no hab ces peb yog tas ntshe meb puav leej mus los zoo hab no. Peb los tsis niaj hnub noog meb hab tas tab sis mas hnub kws txiv kuam ob tug tam mej koob ob tug los nyab xauv los xauv yuav los nyab xauv lug nqee plig nyab xauv no los tub hu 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 maiv rau meb los meb kuj tsis teb maiv hab. Tsis paub chim no li paub los yog ua ko hab xwb. Peb puav leej txhawj txhawj meb hab. Meb txawm mus nrug tais nyob los puav leej yog peb tuab neeg os, koj los tseem yog peb tuab neeg, xab los yog peb tuab neeg tas tas li. Peb tseem txhawj txhawj meb li hab. Yog ua li ko, yog koj xab mus tseeb tseeb ua li ko tag xwb los no ces li taug seb yog xab mus hov twg hab. Mog es koj sis tias xab sau ib cov ntawv tseg cia ua cas no? Xab sau ib cov ntawv tseg cia ntshe mog ua tug txhawj txhawj txhawj, koj txhawj maiv txhawj kov tes kov tes kov. Tes tes xab yuav mus tsev no mas lawv ib lub kev tes no mas xab tham rau niam ib mas xab tsis tham rau ib noog xwb tas yog mej pub tuaj mas tsis paub tias mej pub tuaj. Ib hnub mas hu ob zaug peb zaug, qhuav rau xab tsis pub niam ib no. Ces qhov no xab nrog leej twg tham ne? Es ntawv no tseem nyob ces ntawv peb li los tseg cia, peb li los tas tsis yog peb tau yog xab xa cia los tseg vas cia os. Yog koj ces khaws cov ntawv zoo zoo, khaws cov ntawv zoo zoo, khaws cov ntawv zoo zoo, yog mus tuaj dab tsi, khaws cov ntawv zoo zoo, tsis txhob tias muab cov ntawv poob li, hnub twg peb leej twg tuaj no ces muab cov ntawv coj los khaws tseg zoo zoo. Ces ntawv peb li los na li los tas zoo no ces muab rau peb txiv ntxawm saib no puab saib tas puab tas zoo nkaus yog xab mus tsis tshua xaa yuav zoo nkaus xab tsis tau tig tswv no sub sub. Kuv ib yam txawm hais tias xab tsis yuav koj xab tau tig tswv los ua cas twb yuav muaj ib qhov chaw xaus koj li nyob los. Ho hais tias yog kws xab mus ua cas ua lawm los yuav muaj ib qhov chaw xaus koj li nyob los hab ni mog, tsis yog hais tias xab tswv lawm es yuav taag rua xab lawm es tsis tshua kwv tsis tshua tij tsis tshua leej twg li lawm es koj yuav ua cas ua los ua los lawm hab mog. Yog xab mus ua li tag tag xab sau li tag tag ces taav twg los tseem tshuav peb txiv yim txiv ntxawm niam ntxawm txiv ntxawm nyob tod no coob npaum no ces taav twg los yuav muab, tshuav dlawg muab tham kuas muaj ib qho chaw rau es tias yog tsim koj nyob pem tais los koj nyob pem tais, tias tsim koj rov lug dlai kwv dlai tij los koj rov lug dlai kwv dlai tij es ces xab mus lub hli puav saib xab puas lug rua hab ua hov tsis yog tias tsuas yog xab sau ntawv hov ntawd ces txawm yuav yib xab qhov ntawd ntawd coj yoom os mog. Peb yeej xav txhua, peb yeej xav tas yog peb tuaj has ntawm koj los ntshe mej yuav xav ntawd ntsis peb ua tsis yog cai, cia mej tuaj has pem no ntsis yuav tsis yog cai, peb li xav tas no peb li tas tsis pum qab cas ua ces cia Nrhiav ib lub tuaj ib tuaj ob tuaj ntxiv tsis pum ces mam li tuaj has no xwb, yog peb tau xav tas peb ib xav qhov ntawd peb tseem nrhiav cia hab os. Kuv yog li koj ces ib hnub seb ua cas ua na.